Azul. Ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer Srid seg Tizi. Aɣmis i twulfem, nettawi-awen-t-id ɣef wayen d-iḍerrun di tmurt n Leqbayel, di temdint n Tizi Wezzu. Srid n wass-agi-nni n 16 ɣuct 2014, ad d-yawi ɣef ulɣu i d-yeffɣen tameddit-agi-nni sɣur akabar le RCD, i d-yennan yettheggi i yiwet n temlilit taɣelnawt ara d-yilin deg uxxam umezgun n Bgayet deg wass n 20 arma d 22 n waggur-agi ideg nella. Timlilit-agi ara d-tawi ɣef le congrès de la Soummam, ad d-ikkin deg-s kra n wudmawen yettwassnen di tsertit di tmurt n Lezzayer. Wigini d Sid Ḥmed Ɣezzali, aselway aqdim n lḥukuma, akked Karim Yunes, aselway aqdim n tejmaɛt taɣelnawt neɣ l'APN, akked Saɛid Saɛdi, aselway aqdim ukabar le RCD. Wigini ad d-awin awal ass n lǧemɛa deg uxxam umezgun n temdint n Bgayet. Wi bɣan ad yerzu ar dinna, ad yeḥḍer timlilit-agi ara d-yawin ɣef le congrès de la Soummam. Uqbel aya, akabar le RCD ihegga-d yiwen wahil ameqqran icudden ɣer le colloque-agi-nni national. Wagini ad yebdu ihi ass n 20 s tirza ar wexxam ideg i d-yella le congrès de la Soummam deg Ifri Iwzellagen, i tama n Bgayet, i lwilaya n Bgayet, i tmurt n Leqbayel, akken diɣenni ad rzun ar wemkan anda yella le PC neɣ le PC de commandement n la wilaya 3 deg Ukeffadu diɣenni, anda d imekwan-agi-nni ara d-zuren wid ara yilin i le colloque-agi-nni, anda ad ttṛeḥmen ɣef imeɣrasen, akken diɣenni ad sersen timuqinin ijeǧǧigen deg umekwan-agi-nni. Ass n lexmis ara tebdu timlilit-agi-nni, ad yili s wudem unṣib sɣur Muḥsen Belɛebbas. Muḥsen Belɛebbas d aselway n ukabar n le RCD, akken diɣenni ad d-yawi wawal, ad d-ilin diɣenni isurag, isurag ara d-awin Nurdin Ayt Ḥemmuda, député aqdim n le RCD, akken diɣenni ad d-yiki Merdasi Ɛebdelmaǧid, d yiwen i yettabaɛen amezruy, s tira deg umezruy, akked Ḥakim Ṣaḥib, d yiwen imḍebber n le RCD, wigini ad d-awin awal ass n lexmis. Ihi akka, timlilit-agi-nni, bla ccek ad d-terr, ad d-yili deg-s diɣenni mačči ḥaca amezruy, ad d-yili deg-s tsertit, win yebɣan ad yerzu, ad iwali, u ad yeḥḍer timlilit-agi, ara d-yili gar 20 d 22 n waggur-agi n ɣuct ideg i nella. Ad nkemmel srid-nneɣ, neɣ aɣmis-nneɣ s tfaska diɣenni ara yebdun azekka, 17 ɣuct, di tɣiwant Ukeffadu, i lwilaya n Bgayet. Akeffadu, akken teẓram, yebḍa, yessemlal lwilaya n Tizi Wezzu akked lwilaya n Bjaya, imi d-yezga i limite administrative-nsent deg umkan-agi-nni iwumi qqaren Akeffadu, d lɣaba, u diɣenni tettwazdeɣ s waṭas, d amkan umezruy diɣenni, imi deg-s i d-yella le commandement la wilaya 3. Ilmend tfaska-agi ad d-ilin diɣen isurag, ad d-ilin ayen d ameqqran ad d-yilin, tfaska iwumi semman Lumière sur l'Akfadou, neɣ tafat ɣef Ukeffadu. Ihi, ad d-tili tagi gar 17 arma d 19 ɣuct, anda deg ass n 19 ad yeḥḍer kra n tegnatin ucennay meɛrufen Yidir, akked diɣenni d imḍebber amezwaru n Berbère Télévision, Muḥemmed Saɛdi. Aṭas diɣen i leqdicat i yellan ussan-agi, tfaskiwin nniḍen i yellan i tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel. Ad d-nedker ass-agi-nni timlilit i ɣur-s i tettheggi gar 18 ar 20 tiddukla Iẓuran, taddart n At Yusef Waɛli, di tɣiwant Imsuḥal di lwilaya n Tizi Uzzu. Aṭas n leqdicat ara d-yilin di tama-agi-nni, d leqdic i icudden ɣer umezruy. Tifaskiwin nniḍen, llant tid yettkemmilen, akka am tin tzizwa d tamemt di taddart n Buḥriq, akken diɣen llant tid iwumi ttheggin akka ar zdat, tin ara d-yawin ɣef lexrif, tibexsisin, tafaska n tbexsisin, ma ahat ad d-tili di ccher-agi neɣ di ccher n cutamber, di tama n Lemṣella, akken diɣen ad d-tili tin ukermus i tama n taddart n Ssaḥel di tɣiwant n Buzgan. Ihi akka, srid n wass-agi yewweḍ-d ar taggara-ines, ad ken-neǧǧ di lxir d lehna, ad ken-id-nemlil i temliliyin nniḍen ma yebɣa Rebbi, ar tufat.